Okei, tšau, mina Piret siin ja täna ma räägin teile loo sellest, kuidas tänu ühele inimesele tegin ma ära oma ajaloo lõpueksami ja kuidas ma aastaid hiljem teda tänasin selle eest. Ma ei olnud koolis just halb õpilane, aga kaks asja, mille meelde jätmisega on mul raskusi, on numbrid ja nimed. Ja just seda on vaja ajalootunnis meelde jätta, aga kuna ma käisin humanitaarklassis, siis ei olnud mul lõpueksamiteks võimalik valida matemaatikat, füüsikat ja nii edasi selliseid aineid, kuna meil lihtsalt ei olnud neid tunde piisavalt palju. Siis praktiliselt tuli mul üheks lõpueksamiks valida ajalooeksam ja ütleme nii, et lisaks nendele aastaarvudele ja nimede meelde jätmisele mul oli täielik segadus, mis üldse nagu selles ajaloos toimub. Et mulle väga meeldivad sellised Vana-Egiptuse ajalugu ja Kreeka-Rooma, kõik selline, aga sõdade õppimine oli minu jaoks natukene igav ja kõik need aastaarvude meelde jätmised. Ja kuna ma ei tea, kas teistes koolides on ka nii, aga igatahes mulle tundus vähemalt, et me õppisime nagu pisteliselt nagu ühte sõda ja teist sõda, et mul nagu ei olnud täielikku nagu pilti sellest ajateljest, mis nagu tegelikult ajaloos toimus. Ja meile nagu õpetaja tegi nagu tunnikontrolle lihtsalt erinevate sõdade, erinevate teemade peale, et mul ei tekkinud nagu sellist ühtset pilti nagu ei Eesti ajaloost ega muust ajaloost. Lihtsalt minu jaoks see ajalugu oli üks igavene tohuvabohu ja segadus ja praktiliselt vist kooli lõpus ma alles nägin, et õpiku taga on nagu selline ajatelg olemas ja ma mõtlesin nagu, et miks meile nagu kogu aeg nagu seda silme ees ei hoitud või kuskil, et nagu sellest oleks nagu hullult palju nagu kasu olnud, kui sul oleks nagu üldine pilt olnud asjast, aga no see selleks, võib-olla see oli minu tähelepanematus ja võib-olla ma oleks ise pidanud selle peale tulema, et mul nagu nii on lihtsam asjadest aru saada, aga eksam oli tulemas ja ma olin nagu suhteliselt paanikas, et kuidas ma selle eksami ära teen. Ma muidugi lugesin ajalooõpikut ja üritasin ikkagi vaikselt õppida ja aru saada ja aastaarve pähe tuupida ja nii edasi. Aga see oli väga raske ja mõned päevad enne eksamit me sattusime sõbrannaga ühele üritusele, ühele peole, kus siis sõbranna siis oli tuttavaks saanud ühe seltskonnaga, kellega ta seal suhtles. Ja mina ei olnud nagu üldse nagu huvitatud nendega suhtlemisest ja ma isegi natuke kartsin seda seltskonda, sest ma teadsin, et nad olid skinheadid. Ja nii palju, kui mina sel ajal nagu teadsin, et skinheadid nagu kipuvad kaklema ja on sellised väga tugevate oma põhimõtete ja asjadega ja ma nagu väga rõõmus ei olnud, et mu sõbranna tahtis seal seltskonnas siis hängida ja me läksime sealt peolt siis edasi ühte korterisse, kus siis läks pidu edasi ja praktiliselt ma istusin seal ja mul oli igav ja põhimõtteliselt jah, ma muretsesin oma kooli asjade pärast ja ma ei tahtnud väga seal peol olla. Ja mingi hetk üks nendest skinheadidest siis üritas minuga nagu juttu ajada, et noh, et mis ma seal üksi istun ja nii ja siis ma nagu rääkisingi, et mul on nagu ajalooeksam tulemas ja ma muretsen täiega selle pärast. Ja siis tuli välja, et see tüüp oli suur Eesti patrioot ja rääkis, et ajalugu on just ju nii põnev ja rääkis sellest, nagu kuidas talle meeldib Eesti ajalugu ja mõtlesin, et väga huvitav, et räägi siis mulle sellest, et räägi mulle kokkuvõte Eesti ajaloost. Ja põhimõtteliselt see tüüp rääkis pool ööd mulle entusiastlikult ja väga huvitavalt ja põnevalt Eesti ajaloost kuni nii-öelda tänapäevani. Et kuna tema nii entusiastlikult sellest rääkis, oli mul ka palju loogilisem aru saada ja palju põnevam seda teemat nagu mõista. Ja praktiliselt
paari päeva pärast ma läksin ja tegin selle ajalooeksami ära, kust ma kartsin, et ma kukun läbi. Ma ei saanud küll väga head tulemust, aga ma tegin selle eksami ära. Ja ma olingi kindel, et ilma sinna seltskonda sattumata, ilma selle inimesega rääkimata, ma ei oleks seda ajalooeksamit ära teinud. Ja siis aastaid hiljem ma olin juhuslikult kutsutud ühele üritusele žürii liikmeks. See oli kas mingi korporatsioonide, teatrite mingi festival või üritus. Igatahes mina olin üks žürii liige ja me pidime hindama siis erinevaid etendusi, mida siis üliõpilaste poolt esitati. Ja ma istun seal žüriis ja vaatan, et üks nendest näitlejatest siis seal nii-öelda on kuidagi väga tuttava näoga. Ja mingi hetk ma sain aru, et see on see sama skinhead, kes mulle rääkis Eesti ajaloost ja tänu kellele ma tegin selle ajalooeksami ära. Ja ma mõtlesin, et okei, huvitav, et tookord, kui me juttu ajasime, siis ta õppis ühes põhimõtteliselt kutsekas. Ja see üritus oli nagu üliõpilaste asi, et okei, et ta on vist midagi edasi õppima läinud. Mõtlesin, et lahe küll teda seal näha ja ei teinud nagu sellest suuremat numbrit. Aga siis jäi mind ikkagi vaevama see mõte, et tänu temale tegelikult ma tegin ära oma ajalooeksami ja ma nii hirmsasti tahtsin talle seda öelda, et aitäh, et tegelikult tänu temale ma tegin selle eksami ära. Ma mõtlesin, et ta raudselt niikuinii ei mäletagi mind, sest see oli aastaid hiljem. Ja ma mõtlesin, et ma ei hakka mingit tülitama võõrast inimest ja suskima. Aga ikkagi samas, mind vaevas. Ja siis ma rääkisin oma sõbraga, kes mind siis sinna üritusele üldse žüriisse kutsus. Ja rääkisin talle ka kiirelt selle loo ära, et kuule, et selline inimene on siin ja ma ei tea, et kas ma peaks teda tänama, kas ma peaks talle seda ütlema, et pärast ei mäletagi mind ja siis lihtsalt tülitan teda ja umbes ajan oma mingit soga, onju. Ja tol ajal ma olin ka nagu väga häbelik ja väga kinnine inimene, mitte et ma väga praegu ka rohkem julgem seltskonnas oleks. Aga ma nagu täiesti, ma olin nagu nii pabinas, ma nagu mõtlesin nagu pool õhtut, kas ma lähen nagu pärast umbes neid kõik etendusi nagu taga rääkima või ei lähe. Ja siis praktiliselt ürituse ametlikkus oli läbi saanud, inimesed tantsisid, nautisid õhtut ja siis see sama tüüp oli ka seal. Ja siis ma ikkagi mõtlesin, et okei, ma võtan julguse rindu, sõber ka veel patsutas õla peale, et ja, mine, tüüta ikka, et see on ju positiivne asi, et nagu et sa ei tüüta võib-olla inimest. Ja siis ma rääkisin, koputasin tal õlale ja üritasin läbi selle muusika ja kõige nagu rääkida. Ja küsisingi, et ma ei tea, kas sa mäletad mind, aga et sa kunagi jutustasid ühel peol mulle Eesti ajaloost ja ma tegin tänu sinule ajalooeksami ära ja ma tahtsin seda öelda, et aitäh sulle ja et sellest oli kasu, et sa rääkisid. Ja saad aru, see tüüp oli nagu šokis, ma mõtlesin, et okei, ta võib-olla ei tunne nagu ära, et kes ma olengi ja et võib-olla ta ei saa aru, mis ma räägin. Ja siis ta ütles mulle, et tead, see, et sa täna tulid mulle seda ütlema, liigutas teda nii väga. Sellepärast, et peale oma kutsekat ta mingi hetk mõtles, et ta läheb õppima ajalooõpetajaks. Ja ta oligi, ma ei tea, kas ta oli lõpetamas või igatahes ta oli vist juba mitu aastat õppinud. Ja ta oli mingi hetk natukene hakanud ka nagu kõhklema või et talle küll Eesti ajaloo nagu meeldib, aga et ta ei tea, kas ta õpetajana nagu saaks hakkama, et kas ta oskab nagu olla õpetaja või igatahes tal olid mingid kõhklused tekkinud. Ja põhimõtteliselt ta ütles, et aitäh, et sa tulid seda ütlema, et ta on üliõnnelik. Ja ma muutsin ta päeva ja põhimõtteliselt see, et ta sai teada, et ta on juba kellelegi nii-öelda ajalugu õpetanud ja et kellegi võib-olla elu on tänu temale natukene muutunud. See muutis teda ja tema seda otsust, et ta tahtis ajalooõpetajaks õppida nagu veel kindlamaks. Ja mina olin nagu super õnnelik, et ma nagu ei jätnud seda mõtet
aju taha otsa ja ei löönud käega, vaid ikkagi võtsin julguse kokku ja tänasin teda. Ja siit võib-olla ka õppetund, et ärge jätke kunagi midagi positiivset ütlemata. Et kui te mõtlete ja kahtlete, et kas te hakkate kedagi tülitama, kas või sellepärast, et öelda, et teil on ägedad kingad, et kust selliseid kingi leida võib, et see võib-olla tundub ka lihtsalt inimese tülitamisena, aga võib-olla see muudab hoopis inimese päeva. Et ma arvan, et ma olen ka väga palju inimestest mööda kõndinud, mõelnud küll, et et nii äge kleit või midagi, aga no mis sa ikka hakkad võõrale inimesele ütlema, et tegelikult nagu see on pannud mind rohkem mõtlema, et tegelikult me peaksime rohkem positiivseid asju välja ütlema ja mitte kartma nii-öelda inimesi tülitama selliste tegelikult ju positiivsete ja heade asjadega. Ja võib-olla teine õppetund siit loost on see, et õppige õppima ka. Et minul läks küll õnneks ja ma sellel peol sain natukene targemaks ja selle eksami tehtud, aga tegelikult erinevatele inimestele sobivad erinevad õppimismeetodid, et oleks ma ka teadnud nagu sellest ajateljest ja oleks ma võib-olla ise õppinud teistmoodi, et teinudki võib-olla ajatelje järgi endale selgeks, et kuidas ajalugu on kulgenud ja mis samal ajal toimus teistes riikides. Oleks mul võib-olla see ajalugu palju huvitavam olnud, oleks ka need aastaarvud mulle paremini meelde jäänud. Niimoodi pisteliselt siit ja sealt ja erinevatest siis riikidest seda ajalugu õppides nagu jäi mulle vähemalt see segaseks, et võib-olla mõnel on nii hea numbrimälu, et tal ajus nagu genereerub ise see ajatelg, ma ei tea, ja üldse ka inglise keele sõnadega õppimisel näiteks, et mõnele sobib see, kui ta kirjutab neid sõnu läbi, mõnele sobib see, kui ta lihtsalt vaatab neid sõnu, talle jääb kirjapilt meelde, et õppimismeetodeid on ka nii palju erinevaid, et kõigepealt, kui te hakkate tuupima ja õppima, õppige õppima, et mis meetod teile kõige rohkem sobib ja ärge jätke positiivseid asju inimestele ütlemata. Vot, selline lugu siis täna. Aga ma loodan, et teil on kõigil läinud eksamitega koolis hästi, sest ma saan aru, et juba on hakanud suvevaheaeg ja võib-olla mõnel on veel mingeid eksameid. Osadel teist on kindlasti sisseastumiseksamid veel ees. Aga ma ei tea, ma loodan, et teile meeldis see lugu. Kui meeldis, siis pange videole like ja kui te ei ole veel subscribe inud minu kanalile, siis palun subscribe'ige, sest ma postitan videosid igal nädalavahetusel. Ja kommenteerige, kas teiega on ka midagi sellist kummalist juhtunud, mis eksameid teie kooli lõpus näiteks tegite või kavatsete teha. Ja kohtumegi juba teiega järgmisel nädalavahetusel järgmises videos. Tšau!